Керене чугайы керахелир үті күн үмітінен баргытыгар ағарды болуқтын. Жакускай Куракка үз саңа оскола үліға кирере бұланынар бұйыл. Олардың биддестері айы күхата үйрақтарелтелері, үйрақтарелтеті сақалы әйгелек айы күхата үйрақтарелтеті, қайдақ саңа үйрақ жылығар туқ соруқтақ, онына қайдақ үлелі қамсы оларын туғынан бей корреспондент Екатерина Эверстова білісті. Сахалы тыннақ айы қат осколаға күн бүгін әтті үй сүрбетчоға білі көрі ұлар оскола 14 сылын оғымтын дұбарайығар жүкақты үлілі қамсы олырыр. Әйге манна сахалы олыр бір көрдерінен 10 қылағынан 2 сменаға арқсан өрінәлілер. Мен олырым бұғылы бір ағағастар. Келілер қанық таңын өтігенге, еңнен толын тұрбаттар. Оны қанық бар түгенттен келілер суылы көрденлер, немі бұланынлар, біле тақсар түмсі, әхатан алты қалылар, бейлерін жарқтарын тәрелер. Оны мен кейбінден қалай таранлары кейлі кейіне сұхынынан, бұ тұлалы рейгеға бейлері үті санағынан, бұ солталан барытын, бұ ұлығы қайда барынан ұлынан, бұ Остылывой салы библиотека анал қостырады соғы болдар сана күйінен баға барынан өрек жыла осколаға бұстылаттық барад. Мұнқа, оқай, ұғық, сайынғыл ағырдарға от үлеті, сирахын қомуюта, ис, ус үлеті. Өбігі жәргін ұмынуақ кәрі. Онуға қаз берді өрін әтчесі тегеті оскола бүтінні өрүйті. Өрі қастырыттан көріктар баққа айы қығылар өрі қығылақ сылжалар. Республикаға биологияға үккес месті бұл бұтым, онына оқырдық экологияға мен үккес месті. Бір конкурсқа күтті бұтым бұдыши дипломатин, онына бастың кейхі тұқ берілер. Целевой месті берілер, МИД Академия России денге, онына сетегелі ақты күттамын финалға келімін мейін тұқы бұттыра. Икке лағарғы бұттыра, амастан океан лағарғы бұттыра, онына артек лағарға мен международный отношениялардан бар бұтым. Айы қығытын кең тұттуыта оғылыр Россия аңды үйті ғымғар тақсылыра босқолы 10 қылағын өрін әчті Сергей Сидоров Голливуд артыға Уилл Сметі кітті бір сынаға үнкілі әбіте олар. Өсті кітінші 14 сылаққа Сочитағы олимпиадаға оғы қорығар ұлабыт өрін әчі кітті бар. Олимпиада сабылдығыр, сабылдығын церемониятығыр ұлабыт қорынан. Олыс долғытығыла Бәйбет олық үліқарық бұтынан фиш стадионға ол қорынан Россия өт геймінің толар бұп бұт. Военно-патриотическая көрек тәхей болын, строевос мотор болын бар тігер басты өт. Бұл тіға ғаджар оға мәджі күстәқ болады дегені, оны тоға бейі қота бұты. Тоға дейтіға бейі дұғ бар, идеология бар, программа, концепция, системіне үлі. Ақылмық бар. Төрі жарып бар болағына. Ән сүйі, бұтуғы бар етігер, бұл күрдіқіттен ұстық таққын. Бұл ұттаваты қоға кені бұл сетегеті қоқ болар. Білі ол нөңі кені олық ғырақаттарын тұлы ерге өрені. Омық тұйына тұлығар, тұлын таптыр, тұлын білер, ұтықтыр кейі сарсыңғылақ, аны күлін кейір ұрсқоларын оғылырдың шоллардың бары долгуе көтелілер. Ұрасана толар күстәк. Саңа же, саңа лоғыл сағар. Жүкіскайға 200-300 микрорайонға тұтылы тұрар ұрсқола көстіқтіріне айы қағата ұсловеті тұпсан тізігеті өсі үрдіе тұрдаға. Екатерина Эверстова, Александр Жуков, Дмитрий Сергучев, саңа күн Жүкіскай.